Hmu thei. An sawi tel lo ni. Stand ka hung lak ning. Poi le. Tul kher. E, a tul ning a maw. Dar 10 inrikna dingin minute 10 a um a. Ceremonial a ni nei. A va lum de aw, a ring um de aw ti zawnga. Mani um a, i sa seng a chi ni a. Hienga hun tawi ti, solemnly ei hmang ding hi. Tu el khawma rinum tuon ngam dingin inbuotsai ei tiu. Kum 36 dana thil tlung a nih ti hre chingin. Vawituk, hieng ang thil ṭha lem buotsaina dinga ṭhalai ṭhuoituhai a taka inpun lo um leia. Zana program sukdanglam thut a, a bik takin ICA hotu lienhai chunga khawm thupha ei chawi a. Chun, a hun taka inṭan pha, zingkar hmang dinga inbuotsai. Aw, in insiem an ta. In insiem an ta. Hello. Hello, Eli. Lo ni lei khan. Pathien hminga inhriet seng dingin. Amen. Delhi City Church, flag hung dun la. Hmarbiel North, Hmarbiel South, Hmarphi. Dar 10 a ṭan ding kha. Ha? Ṭhalaihai, campus ei hung lut khan, ei Presbytery hai umna hmuna khan zawng pei la, amiruokchu a lo sei ta lo ta chun, Presbytery le ei um zat ang ang naw ni leiin, a tlawmhai kha ei support thei le ti ruok chu chu ei hming lo um a nih. Sei deu deu a, sik insawi rupa inkar nekin a tlawmhai support dingin, Cachar Presbytery, Jiribam Presbytery hai a bik takin in tam ding a na, ei ngen cheu a. Aizawl hai khawmin in zu ṭhangpui thei. Amiruokchu poimaw tak chu Chairman, Secretary haiin in nge pui la, en le. Mani Presbytery hai support dingin ei ngen cheu. Dar 10 zata inkhawm keihruoitu Secretary Central Christian Ṭhalai Pawlin a hun a hung lak ding a nih. Nisa a lum ti khawm ei hriet, amiruokchu hunpui hi Independence Day ni sien la, Republic Day haia eini neka mi lien mi lalhaiin ruo sur khawma an danglam chuong naw a, ni a sa khawmin an danglam chuong naw ni leiin, hi hun ser tawi ti hi chu ka va nghawk ta de aw ti zawngin la naw hram dingin ei ngen a nih. Central Committee member hai, lawm ei um em em, ṭhalai ṭhuoituhai, flag hoisting-a awt inthawk vetin in ngin ei ti ka zuk met. Aw, Pu Mawia ka chapang. Central Committee member hai kha mani inphe unla, hi va Chairman ei ṭhuoi awm ding a ni hi, flag hoisting KTP Day a hin. Chun camera hai kha nangin adjust lo thaw dingin ei ngen cheu a, zani laia ei hril ang khan remchanga an lang kim thei dan ding kha ei hotupa Pu Tlangval Chalrulsum Roy arrangement a hnung tieng sawn in lo hmang ding a ni kha. Delhi. Oh. Delhi in member hai lo ngir cheu an ta. Chairman. Oh, a ni nge ei puong huna khan, ei kim naw a. Central Executive le Central Committee member laia khan Presbytery-a chairman nina ei chel a ni chun, ei chairman nina kha vawisun huna dingin chu a poimaw lem anga ngai ei tih. Minute 4 ei la nei. Minute 3 ei la nei. Central Choir hai, please. Please come forward. Lo hung ro le, hi lai hin intlar sai. Central Choir hai. Minute 2 ei la nei. Lungsiet takin information tieng pang kha. Hmang naw ni. Aw, a tlar hma. Minute 2 chau ei la nei. Dar 10. AYCO sana dar 10 an ri le ruolin i sa ei hmang ding a nih. February ni 16, 2020, Independent Kohran Christian Thalai Pawl Day. Ei ri dingin chibai inbukna ni. Ei hmang dan ding hieng ang hi a nih. Thuoitu Reverend Alan Elphick, Secretary CKTP. KTP Day chibai bukna le flag kei phar ti hi, flag kei phar hmasa a ta, chun chibai bukna thuhril Upa Doctor Zothanglien Changsangin ei a ta. Inko ko um naw a ta, ceremony ni leiin ei hun peia ei lak thei ding a nih, mani chan puon. Chairman-in flag a kei phar a, chibai bukna a hril zoin, CKTP Chairman-in Presbytery tin flag kei phar ding thu hung pek a ta. Chun KTP hlapui Lallienkim Khualhei, sung le kum takin sak ei ta. KTP thupui puong suokna Reverend H P Lalremthang, YCO in hun hung lang a ta. KTP ta dinga ṭawngṭaina Reverend Lalhmingthang, Secretary Ministries and Education in hun hung hmang a ta. Inpakna hla ei choir-a inthokin ngaithla ei ta. Malsawmna Upa Ramthunsang, Vice Chairman CKTP in hun hung hmang zawm ding a nih. Chu zoa hall-a lutin ei Pathien ni, Pathien biek inkhawm ei ṭan ding a nih. Puong tluk um ta naw a ta, mani chan bo pei, mani hun inthiein ei hun lak pei ding a nih. Pathien thu. Tiemin ngaithla ei tih. Nang kan Lalpa le kan Pathien, ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam chu hmu tlak i ni e. Nangin iengkim i siem a, i dit leia um le siem an ni bawk si a, tiin ti hi Pathien thu a nih. Ṭawngṭai ei tih. Zangaina siem hmangaitu Pa Pathien, kum 2010 Independent Kohran Christian Thalai Pawl, KTP Day, mi thu ni hai kan ni le mawk thu kan hril che a nih. Central Conference-a KTP Day hmang thei dinga hun remchang tak i mi siem pek a, mel lungpoimaw tak, a tak ngeia hun tu hai ni thu lem in lawmthu kan hril che a nih. Kan program hi tak an inkhawmtir a, iengkim i ropuina ni dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan che. Ei thalai. Krista ta dinga thalaihai. Vawisun Christian Thalai Pawl Day ni poimaw taka hin, in vanglai ni haia Lalpa hre zinga Krista ta dinga thalai ṭha tak nia ei puonzar Lal lukhum le cross hnuoia Krista ta dinga thalai ni zawm pei dingin ditsakna kan hlan che a nih. Tuhin Presbytery tina chairman hai, ei flag hai hung kei thar pek hai sien la. A tlat tawp an ta ve. Ka ṭhalai chanpui dit takhai, KTP Day chibai ka buk cheu. ICI KTP a mi ran ka vawisun hi biel pumpuia ṭhalaihai hmun khata KTP Day ei voi khat hmangna ni. Lawmin kut hang pe ei ti. Ṭhalai pawl mi hmun tlangpui dingin ka present cheu. Ei motto chu Krista ta dinga ṭhalai, Youth for Christ ti. Emblem chu Independent Church of India emblem a nih. KTP flag tu hi tar zing bawk. KTP bylaw 1983-in Reverend T. Lukmul a lo tlakna sunzawm pei vawisun hin ei nei. Central KTP hi kum 1981 February ni 16-in Ngurtea ei lo ngir ta a. Chutaka chairman hmasa tak chu Reverend H. Helbana niin, secretary hmasa tak chu Mr. Lalremthang Bite, finance secretary hmasa tak Mr. D. Rosu Sinate le treasurer hmasa tak chu Mr. H. V. Vana a nih. Biel tin Presbytery le field tuhin 20 ei um an ta. Biel pumpui huopin common activity chi tum tum kum 2000 inthawka 10 years la nei buotsai ang ti nei nei. A pakhatna KTP Day, February 16. A pahnina KTP Week, last week of May. Chungna chi tum tum hi ang hi nei nei. One Day for Christ. Kum khata ni 365-a ni khat chu Krista dingin ei thil nei ei hlawhai bituk zat ti um loin ei ni khat hlaw. Thla khata ei thla khat hlaw hisapa hlaw ei pek ding a nih. Mani ni khat hlaw pek thei, a ngamtu ta dingin ni khat neka tam pek thei, ṭhalai chau naw khawmin pek thei. Vai ṭha, September 20, 1961-a Saikawta an lo ṭan chu kum 2005-in General Conference voi 22-nain Central-a hmang dingin ei lo pawm ta. KTP Day thawlawm chu Central-a sum submit ding ei nei hai laia mi pakhat a nih. Birthday gift, mi tu khawm, naupang khawm ni sien, puitling khawm ni sien la, Krista ta dinga ṭhalai ni ti suklangnain, a piengcham a chungpha le Pathien kuoma lawmthu hrilnain birthday gift a pek ding a nih. Central Choir, kum 1988, August ni 30 khan, Sielmata ICI Choir tia lo indan, din ṭan chu Central Choir tia thlakin vawisun ni chenin, Lalpa chu inpak ro tia motto neiin rawngbawlna hring tak a la nei pei. Youth Coordinator ei nei hmasa tak chu Reverend Mansoinui niin, Reverend C.K. Thanga, Mister H.P. Runremthang, Reverend S.K. Sote, Reverend Ngamlalchawl, Reverend H.P. Runremthang, Reverend Zothangring, Reverend H.P. Runremthang le Upa Evanzo, department lo chel tahai, Reverend D. Romula hmasa taka, Reverend C.C. Rema, Reverend S.K. Sote, Reverend Zothangring, Reverend Thansang, Reverend H.P. Lothang, Reverend Doctor J. Sote, Reverend Rosu Sinate, le existing Reverend Lalhmingthang. Project-a Youth All Round Development Society ei lo nei a, amiruokchu harsatna leiin a puitling zo ta naw a, tuhin Manipur sawrkar hnuoia register-na neiin number 1 of 1989-a ei register zing. Ṭhalai biel pumpui ena an lailung taka ṭhalai ei nei a, February ni 2012 khan Reverend Doctor J. Sote-in lungphumna neiin, 2014 October ni 15 khan Reverend H.P. Runremthangin ban pakhat, ban phun ṭanin Reverend Lalhmingthangin ruothei lo hawng ta. Chu chu ei bawlna sunga Biel a lo ṭhalaiin, tiin, James King kha kan thawk a chung ding lo hai lo ba. Chawimawina pek a nih. Bamboo plantation, he Bethel-a, ram Lalpa le Bethel-a chawimawina, ram le tak lo mi pek a, chu ei nei. Mi chukua, kum 2015 khan lo ṭanin, ṭhalai hai la ti a hai sawm ti beisei. Bang tawk khu kawngin kum a, khawia hai kum a pek a ni hlak a. Chu chu New Delhi unit hmasa tak a nih, lawmpuina thu dang pe nei ti. Reverend Thakur Music Award hi Pu Reverend Thakur a hming chawia thaw a ni a, kum 2015 lo a hmasa tak chu Miss Queen Lalrozel. A lawmpuina lo pe nei ti. Ṭhalai Lalpa thil ropui tak a thaw pek chu KTP hlapui hi a nih. Chu chu kum 2009 khan KTP hlapui nei ṭan dingin a lo buotsai a. Chu dungzui pei chun Lalin in thaw thei ti hla hi kum 2009 General Conference cum Silver Jubilee khan KTP hlapui dingin a lo pawm ta. KTP dam zing sienla, Pathien chau ropui zing raw se, ka lawm e. Lalpa, kan Pathien, vawisun hun lawmum tak le hun ropui tak mi thlir ding leiin ropui pak le lawm che. W R Roberts hmangin 1910 khan mi hrim ni lo, lungbul, thingbul bela kan pi le puhaiin ṭhalai ṭhalai naw khawm thlir loa, Pathienni Pathienni naw khawm thlir loa sin an thaw el laiin, Lalpa, Gospel chanchin ṭha i mi pek a, chanchin ṭha lei Lalpa, lekha kan inchuk a, chanchin ṭha lei vawisun chenin Lalpa, development tam tak hmu thei le, ṭhalaihai nasa taka changkangna, khawvel technology hmang ṭangkai thei, chanchin ṭha lei mi siem lei mi ropui pak lo che. Lalpa, ṭhalaihai vawisun kan thlir chun, hmun tin le ram tina sin thawna lei dam, chukna lei dam, sin tam tak a ning, hman ni sawma mi thangpui ti kan hriet lei kan lo che. Vawisun hun Lalpa, nangma ta dinga, thawrim thawrim naw nei lo dingin nangin ṭhalaihai mi siem dingin kan ngen che a. Kan hma zawn senga, kan hma zawn thei senga, kan um hung senga, nangma dit dan anga, mi ta dan anga ṭhalai a. Mani rinum pawisa loin, kan umna senga, nangma hre zinga. Sul le palaihai tuin mi pek la, harsatna kan tuok, nangma dit naw zawng kan thaw ding la kan pek kan ngai ko ai, hun ding kan ngen che. I ropuina dingin vawisuna kan hun hmang ding kan hmang tu dingin, chuonghai chu sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Pathien ei kum dinga ṭhang chun, tu dam ni do thei an ta. Amen. Malsawmna hi lei. A naupa khan nation khawm hla lova, thisena min cho a, a naua min ruoktu. Kristien ṭhalai pawl min din pek a, ṭhalai te ropui taka min hmang zo tirtu. Ei Pa Pathien kuoma chun ropuina le chawimawina inkhumtirin um sien la. Vawisuna Kristien ṭhalai pawl hmangtuhai po po kuoma hin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le keiṭhawthana ditum tak chu ei renga kuoma a thar a tharin hung tlung pei raw se. Amen. Pawl nghal thei a sarha an sin hung sunzawm an ta, mani seat ei pan sang sang ding, ei hotu, Executive Secretary, Secretary Finance, le vawizan khan information inhlu taka hriet leiin, ei hotu le hai, an mi hriet thei nei lo le a nih. KTP Day chibai buk zung zung ei ti e. Le tukver tina thawlawm bawm lo siem a nih a. Vawisun program hmangtu dinghai po po a hun taka dar 10 a chanve inrik hmain ei ṭan thei hi a ropui em em a nih. Ṭhalaihai ei ṭan hi ei lo em em. Live. Chui khat lo lo, sak lo lo lo. Ka si lak lo. Thil dang ko sa lo. Ya, thawlawm ka ha. Hang lut zung zung ei ti le. Day celebration ei zo ta bawk leiin tuola tu khawm photo session hai khawm nei lovin hi minute 4 tuhin a la um a, chu sung chun Pathienin a mi ṭhuoi a, dar 10 a chanve hlat thei char dingin celebration ei hang nei hi a ropui a. Tukhawm tuola intawi ta lova a sunga lut zung zung dingin ei ngen a nih. KTP Day chibai in reng. Lungphung chu maw? Zan le, oh, no. Zia ri tong, tong, mi la nim lo, mi la ro, kuda. Ka minimize mo. Ya, ka minimize. Hmun tina KTP Day hmangtuhai popo in rengin chibai ka buk cheu. Vawisun hi KTP Day le inzawmin Central Christian Thalai Pawl General Conference-a hin program tak hmang hmain tuola, hall tuola program hmang a nih a. Chu zoa tuhin hall-a hin program nei nawk a ni ding a ni leiin, chuleiin chun vawisun KTP Day hmangtuhai popo in rengin hlim le lawm taka hmang dingin ditsakna chibai ka buk cheu. Ai, bu chun ta. Exactly. Ban phar lai kha ka ti. Tuin buk kan la toi tu. A hmang ding a hmang. Tuin hmang ding a nei lo a. Buk la toi ti. I worship mo mi en nu ben tu lai mo. Toi ti. Tripod in hmang an lo a. Chawngthangmawi. Chawngthangmawi. Kan ti ve di. Kan chu remchang naw a. Kan chu smooth ta deu an ti ding. Hi lai hin tang hlak a ni hi. Hin tang hlak hi hi. Hmet hlak hi. Kan tang zeu zeu an ta i mani a buoina a ni hi. A hmet. I ti dan angin a hung thei mat ngai naw. Oh. Na ti hung kan ko kan naw. Party ngai an ti. Maw hi hi. Oh, 50. I think you saw me. 50. A view san tam. Dan la han tu sang khat an thing ka ti dan a ni. Zuk pur ka. Ni, master an thing. Hi zaw ni lo chel tak ting hi pai sa kan la pi. Iem hin, hin ka chel char char ning ma. Kan hung hang. Program an ṭan ta ding. Awle, hma sakin hun lo hei hmang ei ta. Hi ṭhalai pawl day ni bawk a. Hlim takin hun hei hmang la ei nuom a. Ei Presbytery hai dam, ei unit hai dam chu ṭhalai pawla thei tawpin ei hmang a. Ei khawmpui ei hung hin, ei changpar naw a ti ti hi lau khawp el a. A neituhai seng leiin changpar takin ka chang mani ta ang a ngaiin, aw, thei tawpin Pathien inpak ei ta, ei hla hmasa dingin. Aw Kristien Nakie hma tieng va feng ka ti. Lungruol takin Lalpa ta dingin thaw pei tiu, ti kha inpakna sak ding a nih. Aw Kristien ṭhalai, hai lungruol takin. pha sunga ei um leiin vawisun hin KTP Day ei hmang thei. Ei va hang ṭha lawm lawm deu, Pathien lang chawimawi ei kut lang ber ei ti khai. A kut pha ropui sunga ka sandamtu mi vengin a hnai zing a nih. A kut pha ropui sunga tiin ei rengin ngirin Pathien lang chawimawi ei ti khai. Ka sandamtu mi vengin Secretary, mipui ei renga ei dawr hman bawk a, mipui hlan. Bel Pathien, aw Lalpa, i kut sukhai ka thlirin, i ropui zie ti kha. Hmui mihriem varna, thimna sang po le, an chunga let sang ta min la lo um pei ti hi, a ṭha khawp el a, Pathien ṭawngṭaia hmina ni loin, ropuina pekna ni vawng leiin, ei inpang dingin, sabai te. Aw Lalpa. Ei inpak Lalpa chau ropui raw se. Hi chen chen mi ṭhuoitu ei Pa Pathien kuoma chun lawmthu ei hril hmasa ni raw se. Vawisun ei hmang dan ding, inkhawm ṭhuoitu ding Pastor Nursing Mission a te kei ka nia. Pathien thu tiema ṭawngṭaina ka nei zoin, Tuiṭhaphai Presbytery Choir-in inpakna hla ngaithla ngei ta. Chun Central KTP Secretary inthokin thupuong ngaithla sunzawm ei ta. Chu zoa inpakna hla Miss Lalhmunmawia inthokin ngaithla nawk ei ta. Chu zo chun thawlawm ei lak khawmhai inhlantu dingin Reverend Timothy Lalzuimawi ei ko ding a nih. Chu zoa chun ICI Central Choir inpakna hla inhlan dingin ko ei ta. Chu zo chana chun AYCO hun pek ei ta, AYCO in hun a hmang zoin Miss Quilin Lalrovelin inpakna hla mi hlan pek a ta, chu zoa Pathien thucha Reverend Doctor J L Songate inthokin ngaithla ngei ta, chun malsawmna Pastor H K Bena in inkhawm a min chin ding a nih. Khanghai kha vawisuna ei hmang dan ding tlangpui ei suklang hmasa ni raw se. Le Pathien thu hmun khat, tuta ei thupui lungrila sie zingin, indanga mi intin lang ka tih. Ṭap Hla bung 3-na chang 25 inthoka 27-na chen kha intin ka tih. Lungrila ama zawngtuhai le ama nghaktuhai kuoma chun Lalpa chu a ṭha a. Lalpa sandamna chu miin a nghak ṭawk ṭawk a, an beisei chu a ṭha a nih. Miin a tleirawl laiin ringkawl chu a phur chun a ṭha a nih. Pathienin a thu zuk tiem lang chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Mi hmangaitu Pa vana mi, lunginsietna i ṭhatna kan dawng a, hi vawisun hunhai chen Ṭhalai Conference a vawi 36-na chawlnihai hmang thei dingin nangman hun ṭha hun lawmumhai i mi pek leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Aw Lalpa, program kan hang ṭan mek ta a nih a. Program kan hmang hun sung iengkhawm buoina harsatnahai um loa, item tina i ropuizie kan suklang zuol theina dinga kan inkhawm hi mi ṭhangpui ding chein, chuonghai chu Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Le tuhin Tuiṭhaphai Presbytery Choir-hai inpakna hla inhlan dingin ko ni raw se. Hmun dang danga ṭhuoi ni leiin Tuiṭhaphai Presbytery tienga inthoka hunghai po po ei rengin ei sak ding a nih. Down. Ni mi te. Pakna hla kan hang sak ding, Aw Lalpa, i ropuizie hi tuin am in seng an ta tina, Pathien ropuizie hi sawi. Thank you. Le tuhin thupuongna Central Christian Ṭhalai Pawl Secretary hun ei pek ding a nih a. A zoa lo inring dingin Solo Miss Lalhmunmawi kha lo inring pek sien la. Le tuhin Secretary hun ei pek raw se. Ei khawmpui hung ṭhang ve a, mi hung upa khuol ṭha ei la nei zing a, vawituk khawm hin Pu K Sarat inhmêlna nei dingin Central Christian Ṭhalai Pawl Chairman Doctor Upa Zawlthanglien ei ko a nih. Hei zuk tiang khan hi mikhuol ṭha tak ei nei a. Pu Sarat hi, Pu K Sarat Kumar hi, ei hei lawm bek bekna pakhat chu ILP leia inkhawmpui tlungkim nia first batch hai sum popo kha ama pawisa a lo pek a na. Chu, ei lawm bek a. Chu khela chun vawisun khawm hin ei inkhawmpui hung enin, inkhawmpui ṭhangpuina dinga tia cheng 10,000 a mi pek sa bawk a nih. Nasa takin thaw a hau a. Hei chun a lawmlutna le lawmthu ruok hi chu Manipur rama um ei ni leiin Manipuri ngeiin hril ka ta. A san chu Hmar ṭawng ka hril chun a hriet naw ding a na. Oja K Sarat si nak tak hi ti ro ko. Mayamgi unabagi unabagi kaisom round to. Yamna ikai khumnaba matik chaba Oja Sarat Kumar, Vice Chairman, Manipur Port Corporation si. Nasi ojana sigi conference-kidamakta ojana mateng panghiba mayamse eikhoisu ningsing jaragani. Ojadasu yam haraoba pau tumthok jare. Matung matungdasu eikhoise state nipandagi lakpanina ojagi mateng pangba da nasu leiba matam lak kani mukta. Ngasigi si a loiba na te a hoba ne hai da si khang mi dang dina makta. Ningsing jare. Ado, ojana ngasi sakniba, adugi mathakta, eikoi lakpa numitta ILP-gi maramdasu yamna mateng pangba, mateng pangba khap ta taba. Ojagi pocket-tagi poisasu thi lo piraga, ngasi phauba conference-gi mathakta 10,000 poisa thi lo ko sisu. Mayamgi maramda eikoi ei yam harao jare. Yam nungaiba pau jare. Ngasigi conference-ta jaoiba ICR Christian Ṭhalai Pawlgi mahutta, ojagi mathakta thagatjari. Hei, rom. Hei chairman-in a lawm lo khat tawk ei tih. Inkhawm ṭina Aizawl Presbytery Choir biekina inphukhawm ding. Hieng Aizawl Presbytery Choir inphukhawm ding. Sun huna Malzai nunghak Lalthapui Paihriem lo inring dingin ei inhriettir a nih. Sun huna nunghak Lalthapui Paihriem. Chun puongna nei tih Aizawl Presbytery Choir KTP common subject kha, reception-a inkhawm ṭina hmu theiin a um nawk an ta ti chu, a dittu a zawngtuhai hriet dingin ei puong a nih, ka hmang zawm ni raw se. Le tuhin inpakna hla inhlan dingin Miss Lalhmunmawi hang ko ni raw se. Pathien chawimawina dingin, Ka Lalpa chawimawiin inpak hla sak ka nuom ti hla kan sak ding a nih a. Israelhai ṭhuoitu Mosie hai, a naw leh Abraham hai ṭhuoitu, Lal David hai lo ṭhuoitu Pathien kha, vawisun ni chena ṭhalaihai, Kristien ṭhalai pawlhai mi ṭhuoitu ei Pathien hi a la pangngai zing a nih, a la danglam naw a nih ti hi vawituk ni hin ka ṭhalai chanpuihai hang ngaituo thar dingin ka nuom cheu a, chu chu ka zuk fiel cheu ni raw se. Pathien chawimawina dingin sak ka tih. Lalpa chu inpakin um raw se. Tuhin thawlawm KTP fund ei lak khawmhai kha Inhlanna ding a na, thawlawm inhlantu ding Reverend Timothy Lalzuimawi, lai min kai pek sien la, usher hai kha ka ko chuong naw ding a nia. Thawlawm inhlan a ni sung khan mipui a ngir thei thei lo ngir ei ta. Thawlawm inhlan pektu ding Reverend Timothy Lalzuimawi hung thei pek ni raw se. Pathien hmabula kunin ṭawngṭaina lo nei ei tih. Zangaina sin hmangaia mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, vawisun mihai chen chen hmu thei ding le nangma inpak thei dinga ei kohranhai mi umpui leiin kan lawm a, lawmthu kan hril nawn che a nih. Ṭhalai conference nangma inpak le nangma chawimawi el ni lovin, hi KTP ta ding tiin thilpekhai lak khawmin a um a. Hieng lak khawma umhai nangma ropui ding le chawimawia ei um theina dinga malsawma mi sukthienghlim pek ding chein i kut thienghlima Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che a nih. Tuin inpakna hla inhlan dingin ICI Central Choir hang ko ni raw se. Le tuhin ei YCO hun ei pek ding a nia, hun a hmang zo a, inpakna hla inhlantu ding Miss Puilen Lalroven mi lo inring pek sa bawk sien la, chu chu hang hriettir ni raw se. Le tuhin ei YCO a hun la dingin hang ko ei tih. Pathienin ṭhalai in remchang tak, biel pumpuia ṭhalaihaiin ka in ei ti thei ding a mi pek a. A rengin la zo fel vawng naw inla khawm, ei hlo ṭan pei ta a. Guest room pahni umin khum pali, a hming mei mei la, a maintenance fee ding ang chauin khum khata, zan khata cheng 100 chau tiin ei la lak a. Caretaker ṭha tak, tlangval fel tak Pathien mi pek a. Fencing hai a la ṭha nawh, iengkim el la zo vawng naw inla khawm Pathien a ṭha a, ei hlo pei a, ṭhalaihaiin ei kut suok a ni leiin ei hmu mawi em em a. Kukhu taka a construction fe peia dinga cheng, tangka fai cheng 10,000 a inthawka chungtieng thawtuhai chu pillar certificate General Conference-a Central KTP hmingin ei pek hlak a. Nikum ṭhalai General Conference-a khan mi pathum pillar a dinga inpe an um a, ei lawm em em a. Chuonghai chu vawituk hin General Conference mipui hriet hawia ei pek ding a nih. Chuong lai zing chun ei tlangval dit tak ram hmangai Delhi ama certificate lo inhlan suol kha offset-a a um zing a, chu chu tuta ṭum hin mi kuta hung inthawn a ni leiin ei pek suok theina in po khawm ni sien la, ama kha nikum General Conference hmaa mi kha a lo ni ta leiin original kha ama kuta remchang hmasa taka ei pek ding a na. Vawituk hin midang ei pek suok hmain lunginsiet takin tlangval ram hmangai New Delhi a um hmuna mi lo ngir pek dingin ei hang ngen a nih. A ṭha, a lawmnain nan kut lang ben ei tih. Eini ṭhalaihai, mi tlawmngai bikhai hmanga kukhu bawl a nih. Chuleiin chun vawituk huna hin mi pathum kuta hi certificate hi ei pek suok ding a na, mi pek suok pektu dingin Vice Chairman Upa Ramhunsang hung suok sien la, hang inhlan suokna kan nei ding a nih. Chu ruol ruol chun strong deu chu ni chuong lo, ei la zo naw deu leiin ṭhalai General Conference-a hin, aw he, kei khawm ṭhalai in hi pillar-a hin lo ṭhang ve reng reng ka ti, Lalpan hieng ang hin sin dam a mi pek a, lawmman dam a mi pek a ni naw. Ṭhalaia a banpui hang ni veng ka ti, tiin hi pillar hi ni naw a, ṭhalai rawngbawlna a banpui nina a nih. General Conference nawka certificate ei pek suok hman dingin, chu chu tawi ti sungin a ṭhang nuom ban pharna innei tir zawk ding a na, chu chu an hming khawm la chuong naw ei ta ṭin chara reception-a mani ei inhriettir lem ding a nih. Vawituka ei pek suok dinghai, Pillar of Ṭhalai In, donor from and above, rupees 10,000. This certificate is awarded to Mr. Ralhnethanga, Aizawl, in recognition of his generous contribution towards the construction of Ṭhalai In at Hmarkhawlien, an initiative of Central Christian Ṭhalai Pawl, Independent Church of India, in an attempt to redefine God's purpose for the new generation youth. The one who is victorious, I will make a pillar in the temple of my God. Revelation 3:12. Signed, Elder Dr. Zawlthanglien Changsan, Chairman. Signed, Reverend Alan L. Thek, Secretary. Tuhin Pu Ralhnethang, Aizawl, mi hung suok pek sien la. Ei lawm tak zet a nih. Nunghak Esther Lalṭankim, Lamphel, Imphal. Ama hi a hung thei naw ding a ni a, keini tieng panga maw lo phur lem kan tih. Miss Lalṭhathangi, Aizawl. Aizawl Presbytery Unit-a, Aizawl Unit-a Chairman Pu Lalrinnghet. Ei lawm em em. Ei fe le hungna khom, tuta ṭum Assam Hills Presbytery hai khomin an hung malamin an chawl a, guest room table, alna dam lampuia an hung pek a nih ti ei hriet a, lawmthu ei hril a nih. Aizawl Presbytery haiin khum dam, mattress dam an hung tum a. Chun, Vairengte South Unit-a Pu Lalhlunthangin khum pakhat lampui a hung pek malam a nih ti ei hriet bawk a. Hieng hin verbal-a ei zuk hriet el tak a ni leiin, a official chu caretaker-in hriet ding a na, hi tlung hnunga ei zuk hriet a ni leiin chuong chu vek deuin ei hung hril, midang hai khom a lo thaw lawm khom in um el thei. A chieng lem chu official-in ei lan suo ding ni sien la, ei lawm em em. Khai le, kei khom ṭhalaiin pillar-a hin Lalpa malsawmna ka dawngna a hin ṭhalai rawngbawlna hin a pillar-a lo ṭhang ka tih a ti, ei lo um hlak a ni chun lunginsiet takin ban phar dingin ka ngen cheu a nih. Lalpan malsawm raw se, Pu Lalrinnghet. Midang, saw lai saw nunghak khom an um. Tlangval, lunginsiet takin la ngir ta u. Lawm in um taluo, midang, ei lo um pal hlak am? Aw, Pu Lalropui, an ngir suok ve ta, midang an ngir a, nang i chung khan na an nal naw. Aw, Pu Lalrinnghet khom kha ngir rawh. A ṭha, midang in lo um am aw, tawi ti sungin ei zuk zo nghal dingin khawm ei chawk buoi sei naw ding. Saw lai sawn, aw, mi zuk ngir pek pek ro. Vawituk hin kei ka nawk ding harsatna ka nei leiin rawn insuo harsa ka ti a. Chuleiin an ṭhangpuitu dingin ka unaunu nunghak Lalhmingmawi ka fiel a, ka fiel ang takin ama khom a hung a. Lungawi ka ti, ka chan tawk ka ti hlak ka ti. Le Pathien thu ngaithlakna ding ei fe ding ni ta, Pathien thucha mi hriltu ding Reverend Doctor J L Songote, Executive Secretary ICI, Pathien malsawmna changa hun la dingin ei ko ta. Central Christian Thalai Pawl General Conference vawi 36-na hmang dinga mission field a inthawk dam, annawleh Presbytery hrang hrang inthawka sawl taka hung hai a hmasa takin in rengin ei hmu deu le lo ta che lan chibai hman naw, in rengin conference ditsakna chibai in buk ni raw se. Tuta kha ei awardee hai kha, an mawi khawp el kha, duet-in an hung sak a. Solo deu vur a ni chu pang khawm an thli deu ka ring a. Ka mit a inthawk chu a mawi em a ni kei khawm. An rem khawm an hriet khawp el ka ti a. A ngai khawm an hoi an hla thu bawk kha. Vawisuna inhme tak el thupui an hung thlang kha ni ve hek le. Ka lawm khawp el a nih, awardee hai ei nunghak hai ka ni. I vanglai ni chun nangma suitu che chu hre zing rawh. Iem a na, ṭhalai nunghak tlangval, a hausahai le a pasiehai po po khawvel ei neka ram changkang le ram hausahai khawma hi harsatna an nei nei, lungawina an nei naw a nih. Mani chan tawka lungawina nun hi ṭhalaihai nuna a tlawm hrat em em lei ni ti hla ropui tak el an hung sak kha lawm an um khawp el a nih. Pathum lai chu a dawng a, vawisun khawm ei zawng suok ding ning a ta, zana chu ei zawng suok lem chun pakhat tak el kha hotuhaiin rem i ti la chu quartet-in hang rem hai sien la, en nuom an um ka ring a. Hun la tlawm bawk a ta ti chu. Duthusam ka hei zawt vel mei mei phawt a nih. Le hun sawt vawisunin hmang ka tum naw a. Sun huna program poimaw tak el khawm ei la hmabak a nih. Le ei thupui kha lo thei lovin a poimaw bawk leiin lei ti mei ti. Thuhriltuhai bung 12-na chang 1 le chang 13-na khawm hi ei hei tiem sa naw a ni vawituk hin. I vanglai nihai chun nangma siemtu che chu hre zing la. Kumhai a hung hnai a, ni ṭha nawhai a hung tlung hma le, ti le chang 13-na ti mei ti. Hi hi thil tawp chu a nih. Thil po po chu hriet a ni ta a. Pathien ṭi la, a thupekhai chu zawm rawh. Hi hi mihriem thil thaw ding pumpui chu a nih. Pathien thupek ka ṭihai hi vanglai nihaia a siemtu hre zingtuhai thil thaw ding poimaw tak a nih ti hi. A tawpna dinga ṭul danghai chu a ṭul angin hang hril tum ei ta. Timothe thawn khatna bung 4-na. Timothe thawn khatna bung 4-na chang 12-na tu chan tiem nawk ei tih. I naupangna tu khawmin ngainep naw raw hai se. Thuhril kawnga dam, changzie kawnga dam, hmangaina dam, ringna kawnga dam, inthiengna kawnga dam, ringtuhai sukmutu ni lem raw khai. Pathien thu ei hang tiemhai chu Lalpan ei renga ta dingin a tharin malsawm pek raw se. Amen. Ṭhalai General Conference hi Hmarkhawlien-a ei neina huna dam, Parbung General Conference huna dam, chun Sakawrdai-a ei neina huna dam khawm khan dik tak takin fe dingin ka lo um a, ka lo fe ve ta hlak a. Hi vawisun khawm hin ṭhalai hotu inzaum takhai hi kei chanrawn mi pek hi lawmum kan ti khawp el a. Iem ni ti aw an mi pek nasan ti hi ka lungril an buk nasa khawp el a, hmai ka ngaituo a. Vawizana ei hotu hun neitu Reverend Bill Sandam te khan keini hi tukum hi Pathien zara December ei tlung chun General Assembly kan last fight ni nen ta. Ama kha vawizan khan in ei mangngil a, a sam hai la dum vuk a tawh siem fawm an ta nih. Kei chu chu original tak ka ni leiin taksa kuoma lem chu ka neka naupang a nih. Chuleiin chun, chuleia ṭhalaia inrem hre deu le var deu ka khan mi pek am a ni aw ka ti a. Amiruokchu a dawt nawk a ding chun a, ama hi thu hril ding ka ma hriet ve naw, Pathien ni hun chu, hun an ta to sawt ta hlak a. Kei khawm thu hril lem chu thiem kan ti naw a. Amiruokchu kawng khat ruok chu Pathienin talent a mi pek a ka ngai chu vawisun hun chen. Kohran ta dinga ngirna umna nana dinga chun a hmaisa tawnga a line pakhatna ka dawt taka Reverend Zothangrim hi a ngir dingin chuong chu kan siem ngam ve a. Chu ding chun chu i kan sung ve thei ka hriet a. Kum 20 le ti chuong sang mi an ta vin. Pathien zarin kohranhai ditsakna, ditsakna chanvo tam tak chu ka chang ta nih. Amiruokchu kohran hi ka hnungsan naw ning ka ring. Zan khat khan hotupa Sandam khan a mai ruol a, ka lunginsiet bek bek lai chi hnung kan hmupui ta si naw a. Tripura lai Xerox a va lak dinga a va thaw suol a. Noma khur tui intling kel kul hmu suol a. Khur phuta hmu a kawng chena i ding kha chu a mi ta lo va se ta lo nuom ding ka ti a. Khang zawng ka kei khawm hrena zar hei ka tum a, ka hril hmasa tak naw. Pathien zarin kei chu ka mit chu a ṭha. A hma khan stroke khan 2009 ka na, thla thum, thla khat chung Shija Hospital-a khin Norway tel sengin ka um a. Ka hung suok chu mak khawp el. Stroke zar ka zo ni ding a ta, vawisun hun chen hi tarmit ka ngai ta naw reng reng. Ka tleirawl lai nek khan ka mit hi fe. Mizoram-a ka van zin a, Phuibung an An Golden Jubilee-a. Unau kohran dang hai khawm khan lo buoi khawp el, Mizoram chun standard a lo insang deu a, sam hang chei vel saw. Kei chu ka ni anga fe la kha, sam hi a var deu tu khin. An hang hmu khan, ICI kohran hotupa chu khawngai, a tar tawh ṭua ṭua khawngai thlak khawngai lo ti a. Zana Bible kan tiem a, tarmit bawk kan tiem khan, a tar tawh ṭua ṭua chu mahse tarmit a la hmang lo an ti naw. Kei a khan an lo buoi ve reng reng a nih. Chuleiin Pathien zarin kan hril nawk chu. Hotupa Sandam style deu khan. Pathum char kohranhaiin ditsakna mawphurna an mi pek. Hun sunga tam tak chu maw ta chu pathum. Pahnihai chu ka fail-na pakhat chu A grade-a pass-a ka la ngaina pakhat ka hril nawk. A pakhatna tak chu 2010 khan saw Mizoram Presbyterian hotuhai lai hi Aizawl-a hotu tam tak a chu kan hung ka ring a, hotuhai le Centenary Meiser va la ding khan kan va fe a. Kohrana mawphurtu tak ka ni leiin lawmthu kan hril ding kha Presbyterian hai an conference hall an puipahai po po ma khan Lusei ṭawnga ka hril ding leiin hotupa Reverend Runremdari suna mi draft pek rawh ka ti. Thiem deuin mi draft pek a, Aizawl-a APS Lalrammuanin kan print suok ta ba kan chawi a. Kha kha kan thaw le khan thil thar tam ta khawp el. Hi khi tieng, Reverend Zothangrinmai, hotupa Runa hian, an hotupa hung hril sar a, lawmthu hrilna ding hi khawm min tam khawp a. Bel fawm ding ka tam ta khawp el, ka hrietna na. Hlim ta naw le hian. Ka Mizo ṭawng hmang kha a hur bek bek. A Hmar ṭawng le han ka chak pawl ta. A tawpa khan ka hmang kan thu khawi a chu taka chu. An moderator pa khan kan ICI hotu lien pa chu, Hmar ṭawng po khan sawi sela kan hre tho awm ve le Mizo ṭawng kher kha a hmang a ning ti khan chu Mizo ṭawng i thiem naw ning ti a nih. Inzak um ka ti a kha, ka ti a, siem ṭhat nawk ding ni sien khawm ka fail hrim hrim. Ti hi kan hril nawk ma. A dawt nawk chu. Kum 2013-a kohran ei put ding General Assembly nei chu thaw khan. Hotupa famta Reverend Darsanglien ka hung tu na ki a bodyguard a fe. Delhi kan zawng a nih. Kha hnung khan a ri khawm ka nasa khawp el leiin Hmar inpui hai khan an um khawm a ka pawisa naw. Hi lai an pur lo ding der an pur a. Hnam hui ṭhuoi le Reverend Lalneikhup Hmar le Upa Doctor Esa le kan pali kan chu fe a. Kei kha lo thei lo a spokesman a ṭhang ka ngai a. Kha lai huna ka ṭawnghai po po le kha nei khawm ṭhuoitu moderator ka hang khi ka, ka ṭawnghai po po kha. Re-examination kan thaw chun A plus ka la pass var var ni. Chuleiin lawm um ka la ti. Amiruokchu kha huna khan an inkhawmna khan ka dawn seng ta lo pahnihai kha chu. Churachandpur naw, Delhi lai vel khun an hung a, hmu remchang lo thei chu ka retire hnung khawma an mal vunin hlip hlawk a la hmer chu ka la chang ni pan chu. Kha kha chu mak khawp el, tu chen khawm min lang sik nawk chu. Chakna lungril ten te sawi kei la bo thei naw ta. Mihriem nina ka hrat ni a. Amiruokchu kha khan chu chu, ka pass ṭha. A pathumna tawina ding chan ni ngam tu ni. Ṭhalai ruol ni ni bawk a. A ṭha ding a ṭha naw ding ka thaw chun ta tia, kei le kei ka en ve ve chu. ICI pastor lai po po a music thiem naw tak ka nih. Music khawm hi ka ngaihlu naw tak ka nih. Amiruokchu General Assembly zo Sielmat-a khan a chung sawng taka Assembly Musical Society hai Music Training Institute hawng ding an ti. Kan hnial a, hotupa Reverend Lalhmingthang Secretary Ministry-in thaw raw se, kei chu ka hmel le khawm Music Training Institute hawng ding an hne lo ka tia. Nang i thaw ding an tia. Kha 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 chu Pathien darin zakse bekin kan ngai naw chu kan tam rak naw kha tu ka hawng kha. Ka hang hawng khawm kha, ka sakawr bak che kha dei dei chun naw ni ka ri ri kan thi nang. Ka nervous a ni awm naw hi ka lan ti zing vawisun kha. Amiruokchu Assembly Musical Society an hung ṭan mek ding a, biel ti ngai kha hung kai sup sup unla, Music Training Institute ṭha tak chu ni. Ti kha, ti kang, ti san lo. Le hun sien la. An naw le, vawituk hin ei thupui pakhatna ding, sap ṭawngin inziek a ṭha. Field, mission field hai dam. An naw le, Presbytery hrang hrang a hung khawm ei na ṭha. I vanglai ni hai chu, nangma siemtu che chu hre zing ro ti hi. Vawisuna ei ni, ICI Christian ṭhalai pawl hai chau hi ei ni. Or, ei hnam pumpuia kohran hai, India hmarsaka kohran hai, khawvel pumpuia kohran hai khawmin. Hi hi khawvela problem lien tak. Khawvel pumpui ta dinga harsatna lien tak a ni ta ti hi ei mita hmutu le hretu hai ei ni. Chuleiin hi a thupui hi ṭhalai hotuhai an thlang ṭha em emin ka hriet a. Tulai khawvel pumpuiin harsatna lien taka ei nei chu a nih. Ṭhalai hun laia Pathien hre phut ṭhalai hi tlawmte chau ei ni ta. Ram changkang le ei ni, ram changkang naw hai khawm ni inla, chu chu ngirhmun chu khawvelin harsatna tuok. Zan khat lai khan Sielmat Christian kohrana naupang Sunday School Senior Department-a umhai puitling an hung sawn lut a. Pulpit committee-a nangin fuina thu cha hriltu dingin an mi ti a. Chutaka khawm chun ka hmel ta. Khawvelin harsatna ei tuok mek ṭhalai hai laka harsatna lien tak chu Pathien hriet nawna hi issue lien tak a nih. Ana, 2018 khan lekhabu a lo siem ṭan a, draft a lo siem ṭan a. Tuta Roman Catholic Pope, Rome hmuna mi Vatican-a Pope Francis chun draft a lo siem ṭan a. A thupui chu Post Synodical Apostolic Exhortation for Young People in the World. A thu khawm a ropui khawp. Chutaka a thu ṭhalai hai popo khawvela ṭhalai hai an fuina chu lekhabu angin edict 299 sa. A suta lekhabu sai si ngai sut ni sien chu Holy Bible ang tawpa sa ding hi. Francis chun ṭhalai khawvel pumpuia hai an infuina lekhabu a siem. Chu chu nikum kha 2019 khan Bishop Conference-a hawngna tlangzarna an nei a. A thupui tak chu iem a na. Ṭhalai hai an fuina Roman Catholic Pope-in khawvel pumpuia ṭhalai hai an fuina chu, Christian ṭhalai hai an fuina chu Christus Vivit, chu chu Latin ṭawng a. Christus Vivit ti umzie chu Christ is alive. Isu Krista hi a hring zing a nih, tiin Roman Catholic Pope chun an fui. Khawvel pumpuia ram hausa hai, ram rinuma cheng hai, Africa rama mi pasie hai khawm ni raw se. Harsatna lien tak an nei ta chu Isu Krista ring zo nawna, Pathien ring zo nawna hi a lien ta em em leiin chu thupuong a siem lei chun Isu Krista hi a hring a nih, Christus Vivit ti thupui lei chun Roman Catholic nunghak tlangval tam tak el Latin America rama mi dam, annawleh Europe khawmuolpuia mi nunghak tlangval tam takin Isu Krista hriet zingna dingin nun intiemna khawm an nei. A ropui em em a nih. Chuleiin chun ei ram lai chen khawmin ṭhalai ringnun Krista ngainepna, Pathien thu ngaisang nawna nun hi a lien hrat em em a nih. Amiruokchu vawisuna Christian ṭhalai pawl khawtin le biel tina hung hai hi Isu Krista la chel ngamtuhai, Isu Krista la ngainatuhai ni lawmum ei ti a. Hi ei kohran hma tieng fe peina dinga khawm a malsawmna ding a nih. Ei ram ang en a, khawlai khuo khawm ni raw se. Nunghak tlangval Pathien thu tienga inhnik deu a, gospel deuhai chu ngainiemna lungril ei nei a. A gospel naw deuhai kha, iengtin ei ti ding, hlutsak lem nan deu nunphung ei fe ta tlat a nih. Hi hi ei fe suol. Chuleiin chun vawisun hin ṭhalaihai, ṭhalai gospel, ṭhalai ni ngam dingin ei lungril siem ei tih. Ṭhalai nun, ṭhalai ngam, ṭhalai gospel lohai par vul hlu takin um hai sien la khawm sawt an ta nih. An chu inhmalak, an sem inhmalak, an tlo ngai naw, tam tak hmu in. Ana, zan khat khan hi thu hi ka ngaituo le, ṭhalai gospel lohai chu, zakuo dam, pheikhawk dam, annawleh mobile phone hai dam, pen drive dam, made in China mei mei. Annaw, made in China chu tlo var te var in a um a, thla khat vel kawl rawh. Thla khat vel nei rawh, made in China thuomhnaw electric thil hai reng reng a se nghal ding, a se pa pa siem thei ta naw. Chuleiin chun ṭhalai gospel lohai hi an tlo naw a, made in China product an nih. Chuleiin chun vawituk hin ṭhalaihai po po hi, ṭhalai gospel ni unla. Ṭhalai gospel hai chu ka Pathien a ngamna, an thil siem a tlo, made in USA hai, USA ti dam pui, ti sia man to, an thil siem a tlo tlat. Made in Germany ti hai dam pui, ti sia a to, an thil siem a tlo, a se ngai naw. Chuleiin chun vawisuna ṭhalai dik tak nunghak le tlangvalhai hi ṭhalai gospel nia, USA siem le German siem ṭhalai ka Pathien ranga tlo ni ei hriet a. Iem a san Pathien hi a mi ngaituo tir ta, Pathien thuin ei tiem naw ka hril sa naw pa chu. A pahnina dingin Thuhriltu bung 12 le chang 13-na khan tlangval lai, nunghak lai a thaw ding poimaw tak ei ti chu. Pathien ṭi la, thupekhai zawm rawh. Pathien ṭituhai tam tak el Thuthlung Hlui le Thuthlung Tharin ei Pathien thuin a mi ziek pek a nih. Amiruokchu chu laia ka hril nuom chu tawite pahni char hril ka nuom. Pakhatna chu Joseph kha nia ei hang ngaituo a, a chanchin hril vawng naw ka ti vawisun hin. Amiruokchu tawite ka hang suklang nuom chu Joseph kha thukhelin intumin a um a, hang en inla. Amiruokchu Pathienin a theinghil naw. A thu zawmtu an tlat leiin Pathienin thukhel a hril naw ni chu Joseph hringnuna an lang chu. Lungina khumin a um a chu, hang en inla hringnun kha. Lungina inthawka a suok dan kha iengtin a. A rapthlak em em pei ti a. Lungina dirkeia um el ding pa kha suol a tlansan ngam leiin. Vawisun hin suol Joseph anga dirkeia tlansietsan ngam, dirkei tlansietsan ngam ei tam ka ring naw nih. Amiruokchu chu chu thaw ngam tlat leiin Pathienin promotion a pek dan khawm kha danglam em em. Khawvela promotion an inpek chun an inditsak deu chun officer hai khawma minister dama officer danghai pek thei a nih. Amiruokchu Joseph ruok chu Pathienin a ditsak dan hi. Lungina inthawkin an ko suok a, an sukfai a, Pharaoh dawttua lalin an ṭhung hma. Joseph kha experience iengkhawm nei naw. Amiruokchu thawk le khat a nih, a darkar khat thuin, jail-a inthokin Pharaoh dawttu lalṭhungpha hlawtu an ṭhung a. Hang ngaituo inla, ei hril mei mei a tak rama ding chun hril ngaina boa thil rapthlak le ropui ni Pathien thil. A san hi Pathien a ring ngam tak ang naw. A vanglai tak, a hrat lai tak el Pathien a ring ngam tak leiin Pathienin danglam rapthlak deuin a chawimawi ve tak ngam a nih ti hi Joseph hi a nei. Sadrak, Mesak, Abednego hai khawm en chun an rapthlak em em a. Lekha thiem tlangval, lekha thiem ṭhal Kaldai ṭawngin chu Nebuchadnezzar hnuoia special class administrative training la an nih. Sadrak, Mesak, Abednego hai. Lal fak ding, lal fak ang fa phak. Maw, lal dawn ang dawn phak dinga lalin treatment a pek a dit sak a bo sawm hai a na. An hei vet ding a ti hi ding chu lal bu pektu pa hi ni 10 sung mi an thal a, tui le thlaina chau kan fak ding a nih, sahaiin kan inhmel naw ding a nih ti. Amiruokchu Pathien thu an invetpui ngam an ngam leiin ni 10 sung an enthlak a, a danghai nekin an hmel a ṭha lem, an var lem. An huoisenna thu le ziek lang an nawh. Amiruokchu lalin milim a siem hma chun an ding ṭha chuong naw em a. E, hi rangkachak milim hmaa kan ding ṭha chuong nek chu, i nuom ang takin i nuom leiin ieng po khawm kan hmasuon kan ngam a nih ti pek naw a nih pa. Tlangval sin ṭha tak hmu tawl ding chu chu Lalpa thu kha hang zawm hai sien la, hang kun ve zuk hai sien la, chawina um chuong ve ve ka ti ni, an nuom dan. Chuleiin chun meipuia let sari hma khawm Pathienin a sanhim nuom leiin, a tawpa lem chun Sadrak, Mesak le Abednego hai Pathien chau hi, hi ramin Pathien hi a um a nih, tiin Lal Nebuchadnezzar khawm a lungril thlak thlengin a um a nih. An ropui em em. Hienghai khawm hi ieng dang lei ni loa, an vanglai huna, an ṭhat lai huna Pathien hretuhai an nih. Ti hi vawisun hin hre thar ei tiu a. Eini khawm, ei umna hmuna, ei inchukna hmuna, kohran ei sinthawna hmuna, ieng sin khawm, university inchuk dam ei ni thei. Annawleh, khawlai khawpuia mani sin ei thaw ni khawma, inchukna hmuna ṭha taka ei thaw ni sa. Ringum taka ei thaw ni chun Pathienin mal a sawm ding che. Chu chu ei Pathien thu a ni tlat. A tawpna taka ei thupui pathumna dingin, i naupangna tukhawmin ngainep naw rawh hai se ti. Ṭhalai, kei chu ka la naupang a nih. Kei chu e khai, biekin puia insawn chau ka ni khawm in ti el thei a nih. Amiruokchu tirko Paulain iem a ti a, Timothy kuoma, i naupangna tukhawmin ngainep naw ti. Chang ze kawnga, annawleh nungchanga, thuhril kawnga, ringtuhai ta dinga example entirna ṭha tak ei ni thei a nih ti hi vawisun hin hre ngei ta. Ei umna hmun senga ei kir nawk huna khawm, ei naupangna, nunghak el ei nina, tlangval, ṭhalai el ei nina le inzapui lo dingin ei ngen a nih. Vawisun hun hi hang en inla, ei Bible naupang tam tak el Pathienin danglam takin a hmang ei hmu a nih. Thuthlung Thar huna iengtin am ei hmu a, naupangte bei le ngate chawitu chun naupangte pa kha, naupangte var tak, bengvar tak a nih. Ama lei khan mipui patling ngawt ti khawp sanga lai nuin che ni. Chuleiin Pathien rama hi ei theina kawnga, ei naupang khawma, nang nunghak le tlangval, i naupang khawma, i theina tlawm a ni khawma, Pathienin hmang nuom a che. Chu chu lampui chu det takin chel ngam phawt chu Pathienin a insan nawk ni che. Pathienin ṭhuoi ni che ti hi kei hril a nih. Kei khawm hi kohranhai ditsakna zarin kum tienghai khawm nakie ta ei hril zo ang khan pensioner ngai ngirhmuna ka hung an ta. Tukum hma bak lem chu secretary post-a inkem ka ṭhang thei ta naw ding. Chu hnunga kum hni la nei ka ta, dam a nia, khawvel a lam ka pension ve ding. Amiruokchu vawisun hin point pahni vela ṭhalai kan hril nuom cheu. Naupang i ni leiin, thil i hriet naw i hriet tlawm leiin, Pathien rama hin in surrender tum el naw ti ka hril nuom. Pakhatna, kohranhai ditsakna zarin kum 2000 General Assembly khan hotupa Reverend Darsanglien Rongula pension khan kei kha Executive Secretary-in min thlang a. Ka lungawi chawk chawk a, kum 41 char ka. Mipui a palaihai kha ka hei thei da phek el a nih. Iengtin am thawng ka ta, tlansiet san ngaina chu um si naw a. Secretary dingin hotupa Reverend Rosungsinga te ta, Reverend Zothanglien ta, Reverend L Thanzam le Office Superintendent-in fam ta Reverend Savungi Phima te an ta. Ka pa ruol ruolhai laia, a hming taka, a boss taka hang ṭhang ding chu ka thisenin a ngam naw reng reng a nih. Ka sawl hle a chu ka imu khawm a suok naw ka ring. Amiruokchu Pathien thu ṭha taka ei awi a ni phawt chun Pathienin a ring a lo um khawp el. Keini kha ka pate ruol ruol dinghai na chu mi ṭha vawng kha an lo ni bawk leiin ka advisor angin an lo ṭhang a. Reverend Rosungsinga te dam chu hril inla thu liem hnung deu a. Reverend Zothanglien hai dam, Khodung Khawvai Presbytery khang laia DSAD po po kha, District Superintendent po po lo hriet, kei a DS khawma bill khat khawm fe lo pa kha, thurawn an mi pek a kha kha, keini team kha hrat tak thil thaw thei ang takin kan um kha. A mak khawp el. Chuleiin Pathien ram hi hei huphur el ding a lo ni naw ni ti hi vawisun hin ṭhalai kan chu kan hril nuom cheu. Ṭhalai a Presbytery hotu ding ka la naupang ta lo, kan unit-a ṭhalai thar a um chau ka nih. E, Pathien ram kha nang a khat chauin i thaw le, kei ka khat chauin ka thaw le, ei rengin ei thaw tlang a Pathien ram hi hei hma tieng an tawl tul tul a nih ti hi Pathien zarin hmu chiengin kan hre chu ka la tak. Chuleiin Pathienin mawphurna pek phawt cheu kha nuhmei pawlhai khawm ni ro, nunghak le tlangvalhai rengin chu chu hlim taka, lungawi taka chel dingin in thaw Pathien malsawm a ni che. A tawpna taka kan hril nuom nawkna te, Pathien hi ring ngam khawp a nih. Vawisun hin kan ngaituo a, nikum tukumhai khawm zan tin kan ngaituo a. E, Pathien hi zui ngam a lo va ni de ti hi. Kei khawm, mi chun an mi ti vet hlak a, mi sawrkar sin chite ka zam san a. Amiruokchu vawisun hin sawrkar sin chite ka zam san a, kan ruolhai lem chu Commissioner Manipur-a khin Commissioner-in an retire tle tle lo an nei. Amiruokchu Pathien zar chauin pakhat khawm kan hnar der. Nikum lai khan ei Bethesda College-a principal pahnihai le chu kan ruolpa pakhat lem chu Commissioner chu a ina zingkar kan zu fe a, ina kan hmu nuom che a ni kan ta, ei principal pahnihai le. A ina kan zu fe a, ka hang en chun ka hang lut a, e, khawvel thil ding a ding Commissioner Revenue dam lo chel a, Higher Secondary, Higher Education dam lo chel a. Ka category nia ka in nuoiin ka ngai ne in lo la. Ama in khawm chu ka ngen a, tuta Pathienin a mi pek siel ma ta, ka in nek dei a chau a, a pension hnungin a um a nih. Ehe, kei Pathien i ring zo lo um de. Kei khom lo ṭhang, lo ṭhang lang. Ka hlep ru khai leiin thu nei nuin hi hma bak hi ka lo indin naw ding a na. God is good, ka Pathien, ka ti. Chuleiin chun Pathien hi lo ṭha khawp el. Kan ruolhai po po, a retire hai IAS angin an retire a chu. Tukumin Pathien zar chauin, eini mi Churachandpur-a first class officer hai i retire nek chun. Kan hnawmna le mang ka rina khum le rum khum an hoi lem ka la ti ta, ka lung a awi em em. An mi tluk nawna sa ni ka ti. A sin lo ai chong ni la ni. Chuleiin chun Pathien hi zui ngam a lo ni. Zani hmasa lai khan kan zawlpa Mizoram-a pa na nu le pa lung a hung daw Rengkai. Kan fe a, Rengkai-a kan in kan lang lut a. RPC pakhat pan ralan thon min hmu a. Ka insoi sak zing zing hlak a na. RPC mi hausa an ti a. Rala mi hmu a, pastor hausa pa. Lo lo ta la mi ti. Kha. Pastor hausa pa i mi ti ringawt a. Nang nekin ka hausa reng a nih. RPC hausa hai chu min mi tluk naw reng reng ni kan ti pek. An mi ti ti a. En ro. RPC pastor, in pastor hai ko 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 ma. ICI pastor. Ka neka pastor ruong a nih. Ka ti pek. An ti ka nih. Chuleiin chun Hmar po po laia pastor laia hausa tak kan i awi ka ta, ka awi tho a ta. Ro chu a pu dai te khi ka grade naw. A thina a bang la ko ta ka in hai le na sa naw ni ka ti pek. A ni maw. Chuleiin chun nangni RPC hai le chun pastor hausa pa la lai min ti ding naw reng reng ni ka ti a. Ka infiel ti ti ni. Infiel mak kan la. Chuleiin chun Pathien hi zui ngam a lo ni khawp el. Vawisun hin Pathien zui ngam dingin. Kei khom, di intro pen a. Pathien a min zal ding chong de. Ka manga ka mang ngai lo ang ding rem a hung ruot pei ka la ni. Joseph khom kha Prime Minister in hmun a um ding kha a hisap der naw. Amiruokchu Pathien ei ta ding a rem a ruot chun tu khom an dang thei le. Ama ke a hun vel lut, a hun vel lut, a hun vel lut a la ni. Pathien hi ring a um. Pathien in zui ngam chun, Pathien ei zui ngam a, ei fe ngam chun, Pathienin a mi mawphur ta naw le. Ti hi kei khom chu chena Pathien rama sin ka thaw hi ka pension hnai vang ta leiin, ṭhalaihai kan fui nuom deu chu Pathienin suk mawphur naw ni se. Khawvel thiemna le vannei ti khom hi a ṭha, amiruokchu chuonghai te la deu Pathienin suk mawphur naw ni se. Hmar laia first class officer hai tak po nekin tuta, hmun le mang ka nei le ka in hai khi. Hang in compare ding ni sien la, ka nei zat le ding awm khom a nei ding awm naw ka hriet. Zat nei chun vawisun hin, chu chu ni chun khuoi deu ka fel che. ICI pa ka pastor Tanpui hai khom hi, in le hmun le mang pakhat pahni velin, ei sung lai ni pi, maw. Amiruokchu kei chu chu, Pathien ni a ṭha ka ti. Kan nu khom khi, kan nu hmun, hming khomin hmun pakhat ka siem a. Kan nun en a iem a ti hi ni thaw a ta e, ngai ro. I pasal thu thu hi i awi ding a nih. Ka thisan che chun mo pahni nei a na. Mohai hi, mohai la intar thei ni. Um insawk pal la khom intar thei ding a na. Iengkhom i nei naw ni chun, i mohai chun i pi saw thingpui a du le a du naw van dawn rawh ti kan che a. An nauhai hung tir an ta. Vin ngawtin an thaw ding che. Hmun pakhat i nei chun, nuoi 15 ding i hming a i nuom hun hun a i zawr thei ding i nei chun i mohai. Bawi, i pi kha thingpui a du van dawn rawh, bedi van dawn rawh ti ding che a ni ka ta. Indik a ti ni nge ti, zan tieng a pa, a pa ta ka hung chawi a len pa ta, a lak thap a nui vur vur le. Chuleiin chun ṭhalaihai, Pathien hi ring ngam a um a nih. I vanglai ni hai chun nangma siemtute chu hre zing rawh ti hi. Pathien ṭina thupek zawm rawh a ti hi. Eini ICI Christian Ṭhalai Pawlhai lai ei tam a ni chun, ei kohran, annawleh ei ram, ei kohran, ei insung Pathienin nasa ding malsawm ding a mi ti. Chuong ang taka tam tak malsawmna dong dinga ei hringnun, ei thil neihai, ei varna le ei thiemnahai pia ei hlan ngam dingin Pathienin ei kim hlawk ding rengin mi ṭhuoiin, mal mi sawmin, mi umpui seng raw se. Amen. Le ṭawngṭaina tawite ni. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, nangma ringtuhai hi voi tam tak a chun a upahai le a vanglai le naupanghai khawm nangma ta ding kan tlan se hlak a. Amiruokchu vawisun hun chen hin i thu ringum takin i vanglai nihai chun nangma siemtute chu hre zing rawh tia Central Christian Ṭhalai Pawl General Conference naw infuituona hun ṭha tak nangma in mi la siem pek hi i hmangaina zar ropui tak kan zo ning kan hriet ding nuom thu kan hril che. Kan Pathien mi hmangaitu le zangaina la ṭhungpha in ṭhung. Nangma ṭitu le nangma thu zawmtuhai chu mal i sawm i ni hi khua. I ensan ngai naw a, i mit nau leng tein i en sui zing hlak a nih ti kan hriet a. Chuong ang lampui hraw thei dingin vawisun hin kan ṭhalai ditum takhai hi an rengin an lungril an ngaituonahai nangman sukhrat a malsawm ei hi khuna thar ei dong ṭhuoi ding chen i ṭhangpuina hi khuna Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le vawituka Christian Ṭhalai Pawl Day Fund ei lak khawm kha cheng 25,693 a nih. Le thupuong la zuk nei ei tih. Inkhawm ṭin char hin thlalak ding ti thupuong puong ding a nih a, Central Christian Ṭhalai Pawl Executive Member hai inkhawm ṭin chara photo booth lai tuola thla inlak ding a nih a. Chu taka ṭhang ve dinghai ICI Central Choir hming an ta, chun ICI Secretaries, Reverend Doctor J L Songate, Reverend Lalhmingthang, Reverend B L Sandam hai le Central Christian Ṭhalai Pawl Executive Member hai kha ṭhang seng dinga inhriettir ei nih. Thlalatu ding tlangval Muna infielna te ni bawk a nih. Le tuta inkhawm ṭina hin sun dar 1 a chanve inkhawm a um ding a nih a, khataka mi program hang suklang ei tih. Inkhawm ṭhuoitu ding Evan Salom Lalditsak Ralsun hming a ta, inpakna hla ICI Central Choir, chun Bunglimkung Music Award hla pawl inruolsikna um a ta, chun malsawmna Pastor H Robert a ni ding a nih. Khanghai kha sun dar 1 a chanve a hei program ding puong ni raw se. Le tuhin worship service team hai khawm hung suok pek hai sien la, hei mipui ei renga mi rin, Pathien chawimawina dingin inpakna hla pakhat sak ei ta, sak zoa malsawmna hlantu ding Pastor H K Tena ni ding a nih. Le mipui reng lo ni. Kona lawmum Lalpa kona. Kona lawmum Lalpa. Suol leia chatuon thina chang ta nuhmei mi lak khawm, a Naupa Isu Krista hmanga sandamna lampui mi buotsai pektu ei Pathien le Pa kuoma chun ropuina le chawimawina inkhumtin um sien la. Kristien Ṭhalai Pawlhai, Siemtu Pathien hre ringum taka Isu Krista hnungzuitu ei ni thei dingin, tuhin Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim ṭhuoipuina ṭum taka chu ei renga kuoma a thara suklangin um pei raw se. Amen. Nakie laia Aizawl Presbytery hai hriet dinga ei puong inkhawm ṭina inṭhung hnufuol ding ti kha choir ni loin Aizawl Presbytery a inthoka hung hai po po a ni lem ding a nih ti kha ei puong nawn ni sien la. Chun voituka pillar intiem thar hai kha inkhawm biekin a hin la um hnufuol dingin ei tina ni raw se. Ei live tu. Pui ka lak. Ka baba en tak a. Video kan lang but ka.